Iye o, vbene ivbi amẹ ye bẹlẹ fo sẹ. With my voice, you do it. It's my song. You can dream if you believe. Hello. Ẹhẹn, network nọ mọ mi. Ẹhẹn, ọ de okay nẹ, kọ je, wọ́n mọ̀ nọ guan. Kọ, okay, wa Mummy Jose. Mẹ nọ, kọ mama. Saiti wẹ. Yan je. Saiti wẹ je. Ẹmwẹ epa ma do ta, a wẹ na nọ wẹ ọta. Ọ wẹ orhovbi okhuo ne ọ rre ẹvbo ebo, I na wẹ ne I nọ wẹ nẹ vbe ọ sunu. Mummy. Ghe vbe je. Vbene emwi ya sunu. Awa mwẹ, ọkpa, ọ mẹ ha, ibiẹ nẹ. Ọkpa rrie ẹvbo ebo. Ọkpa rrie ẹvbo ebo. Ọ wẹ rrie ẹvbo ebo, na wẹ ọ mẹ na wẹ ne ọ khian. Ọ ma khama mwẹ, vbe irẹn mwẹ okhuo, vbe irẹn mwẹ okhuo vbe otọ. Ọ ma tama vbe ivbe nọ ẹn. Vbe irẹn mwẹ okhuo ni, vbe irẹn mwẹ okhuo ne irẹn ka rrie, ẹdẹ ne ọ ka rrie na, ẹdẹ ne ọ mu ẹko na mẹ ma rẹn. Ivbe nọ ẹn, before ke so ya ibiẹlẹ nẹ, ma miẹn anything unu vberriọ ni. Na, ọ i zẹ kpẹ vbe Italy, ọ na kpa. Nene okhuo na miẹn vbe Facebook, ọ na call ẹre. Erriọ ya buẹ vbe France. Ne ọ ya, erriọ ya buẹ vbe France. Ne ọ ya buẹ vbe France na. Rẹn ghi zẹ yi mẹ re. Ya wa owa mwẹ lare gi ma, ne ima vbe gba vbe ikua fọdọ amẹ. Vbene ima ya ku vbe Italy. Ọ wẹ ẹ o, ọ wẹ ọ si infection. I na wẹ ha. Okhuo na ne uwẹ wa rrie na, emwi hia na wa do a si ijebe yan na. Okay, ẹghẹ ne ọ na rre, hello mama. Ẹghẹ ne ọ na rre Italy, ọ gha lele wẹ ku vbene emwi ọdọ amwẹ vbe phone. Okay, wa khian ru. I na wẹ ma, what infection? Efo ọ khian na infection abi mẹ tobọ imẹ ne infection khian mu, ọ wẹ ọ khian mu nẹ, I ma understand, because make me understand. Because ẹ na ma ke ikun vberriọ ni. Ọ wẹ irẹn gbe try, I na wẹ okay, I na wẹ ma, I na wẹ okhuo na ne u mu ye owa na, ọ command wẹ na ne uwẹ yin, ne uwẹ lele mwẹ ku vbe phone. Na wẹ okay. Ọmọ ẹni tama mẹ. Madam, yọ guan. Then, ne ọ ya okhuo na nian. Yẹn ghi call mẹ. Mẹ kua call efo, ẹ mu. Ẹ mu efo, na wẹ ya. Vbe ọ ghi sunu? Vbe ọ ghi sunu? Ọ gha rhie igho gu mwẹ. Emwa ya fẹ iran, ese mwẹ ya. Emwa ya fẹ iran wa họn wẹ, ọ rhie igho gu mwẹ. I na wẹ, ẹghẹ ne u na rre Italy. Avbe emwa na ya, ọ ma sunu. Ọ na miẹn wẹ okhuo na ne uwa rrie na nian, ọ i wa ikun mẹ do ha, na wẹ ọ ma. Erriọ nẹ o, mummy. Wa vbe nene okhuo, wa ma rhovbiẹ egbe. I ma rhovbiẹ, I khama ẹre ne ọ ya ọ, ne ọ fọdọ fọ mwẹ nẹ, vbe a i wẹ ẹre, a i ru wọn na, ikpia ya wa ẹre na. Ne ọ la ọ ne ọ sẹ rae, I ma ka do gha vbe obọ owa mwẹ, I na wẹ khian rọnmwẹ, mẹ ma like ẹre. Ọdọ, aya, ọdọ nọ, okpia ne ọ ka rhie okhuo nẹ, I hẹn wẹ ọ rhie okhuo nẹ, I vbe ya wẹ yi, u ma vbe rhie vbe falẹbẹ, na wẹ ma like ẹre nọ, so a i ru imẹ re. Ne ọ la mwẹ ko rhie daddy ma vbe owa mwẹ. Ẹ nọ. Eba do rẹn point wẹ. Ma bẹghe ene na ya na na, ọdafẹn wẹ nọ, e mẹ blame. Wẹ ne ọ sẹ ne na blame ọdafẹn wẹ. Okay. Vbe ọ rre Italy, ọ lele wẹ ku, wa wẹ emwi ọdọ mwẹ vbe phone. Iran wẹ emwi ne ọ ma sẹtin ru sota, a suẹn, ọvbokhan ọ khin, ubi ọ mẹ ra nẹ, u girlfriend ọghẹ. Keke ne ọ rhirhi a je, since okhuo ni ni gue vbe owa, rẹn gu wẹ ọmọ okhuo vbe owa, okhuo ni rẹn ghe okhuo rre, ọ ye vbe continue. Vbene ọ ka ya lele wẹ ku, ọ khẹke ne u vbe continue epa. Okpia mwẹ ẹko eva, ẹ rhie okhuo eva. Wẹ ghi ti do mu ọvbokhan uwẹ ne u do mu fi gbe ọvbokhan wẹ ne ọ rre Nigeria, ẹ ti ghọghọ da wẹ. Adiyẹn ne ọ rre owa ma na ghọghọ da wẹ, ọ lọghọ. Ọhọn ne ọ ma jọjọ bo. Ọ gha, ọ wa ta wẹ ọ gha rre utama irẹn, u ke kpa rrie ẹvbo ebo evba kha vbọ. So wa ko make ne ọ rre owa. Dua, nẹ, mama. A na wẹ na vbe ta ne iran vbe gba rre ẹvbo ebo na, irẹn vbe biẹ ne ọmwa vbe nẹ. Wẹ ọ biẹ ọdiọn, wẹ ọ biẹ ukpogieva, wẹ ọ biẹ ukpogiha. So, wẹ ọkpa na ne ọ biẹ vbe na ne ọ do sẹ ọmọ ne u biẹ, ẹrọ ne ọ do diẹn iran. Ọdafẹn wẹ ọ khian ghi iran rre jẹ na. Ighe evbare, ọ wẹ irẹn rhie ighe evbare guẹ vbe every month. 20,000, ọ rhie gi ma enẹ, ki mẹ ki mwẹ ma enẹ. Mummy, na na guan na, iye wa gbe mwẹ nian, ọ gbe mwẹ, ọ ya ko ya, a ma ko ya rhiọ mwẹ egbe. Rhunmwuda ma sa na, ki mẹ, ọ je wa vbe fian mwẹ, ọ na wa fian mwẹ ne odiọn ẹre ne okpia. Ma rre owa nian, iran gbe isan Europe. Ise ya fi ise gbe vbe chemist. Iran kpe, iran gbe, ẹtiẹn, ki iye, iran wa gbe isan Europe na nian, a da iye na nian. Iye gbuẹ. And emwi ọkpa ni ma vbe tama uwẹ, mama. Wa ya gualọ owa, ke uwẹ ke emọ, a sẹ ke iye ọdọ vbe owa ma gha rre ẹvbo ebo. Ẹo, a danmwẹ. Osanobua wẹ sẹ wẹ etuẹn vbe rre ẹvbo ebo. Wa must ya gualọ owa, wa, etuẹn wa danmwehọ na, wa gha wa ho ne ọtiẹn uwa tọ. Ọ wa kpaghe dogbo ni ja wa ẹre ye rre. Ẹmwata Osanobua wa tama wẹ ne ẹghẹ ne dan na duo ni vbe ẹvbo ebo da suẹn rre ni 30 years ago. Because u gha gbe ibata, a wẹ igho ne ovbi iran rhie ke ẹvbo ebo rre nọ. U gha rhie evbare, uwẹ gha mu ice cream, a wẹ igho ne ovbi iran rhie ke ẹvbo ebo nọ, ẹo. U gha wa ho ne u tọ ne iran mu emianmwẹ kuọ wẹ, wa ẹko ya gualọ owa na, a khuẹ, ya gualọ owa. Ya gualọ owa, ọtuẹn wa watch mwẹ. Ovbi ẹre mu bi yọ wa o. Ẹdẹ New Year, mẹ vbe na wẹ vbe ikpo ẹ. Ẹdẹ Christmas, ina yọ rre vbe hospital. Ogie eva vbe na lele mwẹ gbinna, mẹ vbe yin iran ẹre o. Iran ghi wa gbe mu aji na. I owa kpa wa ya wa je na. Ẹdẹ New Year, a na mu bi yọ ma o, ọ vbe na ba ẹsa giẹn. Ọdafẹn na gu iran gbe mẹ sẹ, wẹ ma ye te ẹbọ nọ ẹ, ọtiọnrẹn. Ọ mwẹ emwi ne u da ta, that means wẹ just say nọ do gbe, just say wẹ nọ do gbe mẹ. I, mudia nẹ, mama, owa kpa, mama, mama, mudia. Ma miẹn unu ọdafẹn mwẹ. Mama, mudia, unu wa rre nene owa, iye ọdọ, ogie eva wẹ, wa ya wa bun vbe owa ni. O, that's only you just know. Ẹ mẹ ya rre evba, ma wa ni gba gbinna nẹ, ọ bọlọ mwẹ so, but ma ni rọ na bọlọ, ina miẹn egbe vbe hospital. Now, ẹ vbe gọ ni vbe ko nẹ, ẹdẹ gha wẹ la New Year, ọdafẹn ni na dee, ọ wẹ imẹ lele, na do gbe mwẹ obi, ọ i gele gbe mwẹ obi, ẹn. Kẹkẹ vbene ma vbe nẹ wa ya kẹ, eke ma na ya de ni rre, ma na ya de. Erha wa ya push mẹ, mẹ wa mu bi wa yọ ma wa o, ọ wẹ mẹ gha tie ẹbọ na. Ena vbe ta ma tie ẹbọ nuẹn, ya ghi tie ẹbọ nuẹn, ima zu wọ yan na tie ẹbọ nuẹn. Ọmwa ne ọ kpa vbe ne ọ gia sẹ ma rẹn, I tama nẹ ọ ba wẹ. Ya ghi call mẹ, ya ghi tie ẹbọ nuẹn vbe ọ gia sẹ around 2 o'clock, ọ ya call mẹ, okhuo ovbi ẹre ne ọ kpia viẹ mẹ. Mẹ te wa vbe avbe ma da vbe ọ call oghian mẹ. Eni wẹ mẹ wẹ ya ta wẹ, u ma na do guẹ lẹlẹ na, ya fi ẹre ọdẹ, asuaje na. Ẹ na wa fi phone ni na fun vbe. Ọ na wa kẹ wẹ ebo rre, ọ na do gbe wa yọ ma o. Ghẹ, ije mẹ wa de, ije wa ya rua mẹ, ivẹ na ike mi iyeke. Ovbi na to vbe ya, ovbi ẹre ọ mẹ gha na. Ovbi na wa ni iyeke mẹ rre, ọ wẹ mẹ ye gha sẹ ẹbọ na vbe ẹvbo ebo. Ẹ wẹ imẹ mẹ, ẹ ma sẹ ẹbọ nuẹn, bọ. Ije. A ma gbe mi yọ, ẹ ta gu ẹmwẹ. Ọ wa suẹn, ọ wa bi wa yọ ma o. I ma vbe na ya wẹ enu ye. Ọmwa ne ọ ke ẹvbo ebo rre na wa do gbe ubi ju aro. Ọtiẹn ne ọ ke ẹvbo ebo rre na wa do gbe, ọ na wa do gbe ẹvbo wa. Ese I gha gu ẹre wẹ, te uwẹ do gbe ne ọvbokhan wẹ. Te uwẹ ke ẹvbo ebo rre do gbe ne ọvbokhan wẹ, ya ọvbokhan wẹ gbinna. Wẹ ma sọ sunu wẹ, wẹ na wa ka wa mu bi wẹ wa ye ọvbokhan o. Ọ wa mu bi wa ye, wa yọ ma o. Ese I gha gu ẹre wẹ gbe ne ọvbokhan wẹ. Uwẹ gbe ne ọvbokhan wẹ. I na vbe ya fi egbe mẹ. Baba na, ne I da vbe ya fi egbe na, ne I da vbe ya gbe mẹ, ki mẹ fi mẹ. Wa mẹ kẹ ne wa wọlọ vbe obọ yọ, wa fian ẹre, omẹ ne okpia, te ọ fian ẹre baba na. Ese si mẹ, ọ ya miẹn yẹn, na wẹ isi wẹ, I ma gbe iye mwẹ, iye to do gu, I ma gberra mwẹ. Iran wẹ mẹ ya fi ẹbọ, mẹ ya fi ẹbọ na wa vbe wẹ, vbene ọ khian khian ẹre dagbọn ẹn. Vbene oghian khian hu, iran wẹ ọdọ ni mẹ biẹ, ọdọ ni mẹ biẹ ọmọ eha na, ẹ mẹ khian fian ni ghi mẹ a gbe, iran wẹ God forbid bad thing. I na wa vbe mẹ vbe gbe irẹn, irẹn vbe ti vbe gbe imẹ. Ne ọ ti gbegbe wi ma eva na wẹ na fọlọ kua ẹkuejọ. Ọ wẹ ẹn, ọ na ọtiẹn ne ọ diọn. Ọ wẹ ẹn, ọ wẹ emwi ọkpa gha wẹ, a wa vbe wẹ, ni mẹ je wa de kẹ irẹn, ni mẹ ziguẹ, ni a rhie ziguẹ. Vbe a gbe vbene, emwi je gbe vbene, ọ gia gia mwẹ egbe ya nẹ. Egbe ya sisa gie. A wẹ ne imẹ diguẹ na, ya wẹ nẹ, a wẹ ne imẹ diguẹ. Ena wẹ ne ẹdẹ okhuo ghi rrie, ẹdẹ okhuo ghi rrie, ẹdẹ ghi rrie oja sẹ. Mẹ ne te ta, mẹ ne ta, mẹ ne te ta guan, ye te guan vbe rre owa. Ne I ya wa vbe na, ọ di, ọ te ta guan owa vba ni, ọ di. Emwi ne iran ru mẹ ẹre, ẹ i re kherhe. A gbe mẹ obi nẹ wẹ, mẹ ma sẹtin na, mẹ ma gba rre owa, wẹ si mẹ ma na tuẹ. Wẹ si mẹ ma na sẹtin na sẹ, ẹ i re ọmọ mwẹ o. Just wẹ, I ma ọnii ghi gue, I ma ọnii ghi gue ni, ne ọ gbe obi nẹ, ọ ni late nẹ, I wa ka tọ ni. But ọ ghi ni wẹ ne wa ra gbe, ne wa gbe mẹ sister kọ vbene ghẹ, ọmọ ne vbe erha mwẹ ye, I gele vbe erha mwẹ ye, but Osanobua erha mwẹ ye mẹ, kẹkẹ ma ya ne ọ ma. Ìgbàgbé ọmọ na. Ẹ wẹ, ọsàn mi, ẹ na wẹ, ọmọ gbe mẹ every time. Vbe a ghi ta. Mudia nẹ, owa ni ne uwa je ni dọmwa ne ọ yan ẹn. Ọ yan ẹn vbe nẹ, Maggi ọ yan ẹn. Iran wa zọ bibi awa vbe ya fẹ, ẹvbo ebo gha ye, Maggi, late Maggi, ne ọ gha rre ẹvbo ebo. Ọkpẹ nọ ya wọ, wẹ nene ke, mẹ ke yin. Usẹ fa sọ na, a sọ nọ vbe hu nọ, nọ gha ke yin dee. Ọni, ọba ọni vbe iwu na. Ne wa do wa ni, ne wa do wa ni, wa ni, ọ hu nẹ. Ọ wu nẹ. Okay, ọmọ ne ọ yan ẹvbo ebo gha jọ wu nẹ, so wa ya na rre evba. Na, unu erhunmwu wa vbe wẹ je vbe evba. Unu erhunmwu wa vbe wẹ je vbe nene owa, unu erhunmwu. Room apalọ nọ. Two room nọ. Room apalọ, that is two room. Nọ. Room apalọ, two room, nọ, two room. Okay, two rooms, iran rhie ne uwa vbe owẹ a je. Emwa vbe wa mwẹ gha jọ kekpa. Okay, uwa vbe wa wẹ gha je na, da wẹ kinu wẹ do na, da wẹ kinu do. Ẹkini do, ẹwe na khian light goat. Okay, okay. Ẹi do. Okay, okay, dẹ kinu na khian wẹ, dẹ kinu. A vbe miẹn ne ọ lọsẹ wẹ. Mummy. I vbe ọkpa, a rrie ẹvbo ebo, no support. Iran ye mọ rẹn. Ne ọ te ya la ẹvbo ebo wẹ a, ọ sẹ mwẹ miẹn. A vbe miẹn 1000, a miẹn iran kpa, a miẹn ọnọna, ọnọna, nobody. Ne ọ wẹ miẹn, ne iran support wẹ rọ. Iran wẹ ni, iran do, iran ya get that. Na do koko igho, papa wẹ de ite pocket, 11,500, kẹkẹ ne iran fi lẹ ke ya, egbe mẹ yuan, I na kọkẹ ne ọmwa, I na ya mu rhukpa so, I na wa mu rhukpa wia vbọ. I na do asọn do ya tẹ wẹ. Na, u tẹ wẹ, u tẹ wẹ ne emwa, u tẹ wẹ ne emwa. Iran vbe dọe, iran vbe dọe. Iran wẹ ne ọmọ ne ọ sọnrẹn rre na, wẹ, I vbe ya fuẹn iran. Ọ zẹ, wẹ mẹ, ọ zẹ ghi mẹ ghi mẹ si mẹ. Wẹ ma vbe miẹn evbare. Igho ne ọ rhie rre, ya wa zẹ, idoro vbe ba vbe zẹ, idoro, ofigbọn, vbene ya khan sẹ na, ọ wa fo. Ya khian vbe tama wẹ igho fo na, wẹ, sọkun ba vbe ya nọ vbe na. I gha le erhunmwu ni, Osanobua ni miẹn wẹ sọn. Ẹki do, ọ ma rhie igho, ọ ma rhie igho mẹ. Ya suẹn, a mẹ sẹ, ẹki ma ni, ẹki igho nọkhua wa nọ. A mẹ serious, wa fo 300,000 kpa. 200, ma lady nọ. 300,000 kpa, ẹki ma ni khin. So, 200,000, la ka wẹ la ni a feel la wowo. Like a feel phone mẹ la ọ. Do wẹ ne na khuẹrhie the money nuẹn. Ẹ o, I khama ọmwa ne ọ feel phone mwẹ mẹ. E like a la wowo, de card mẹ la wowo, card mwẹ a fo. La wowo, erha mwẹ ne ogie la ọ. De like a jọ mwẹ phone. Ẹ guan mwẹ ru, e ọ fo. E ọ fo. E like a u rre la nian. Ẹ o, ma dọ rre la ni. Yọ kpa ẹ ti feel ẹre mẹ. Wa feel phone mẹ, wa la ọ like a mobi. A di ladian vbe nẹ, I ma ghe card rọ ya dẹ. A dẹdẹ mu nẹ. Eo. Epa, ọvbokhan wẹ ọ khẹke ne ọ kpa yẹn ke ne iyuẹ yerre. A ghi du egbe ọnii vbe ẹghẹ na. If not so, guan mwa die, ovbi ẹre ya khin. Ẹ sẹtin yọn, wa i gha rẹn awẹ khuọnmwi. Ivbi iye du wa wa rre line. Ọ khẹke ne ọ tuẹn kpa. Ọ wa gualọ owa mu nẹ ne ọ kpa. Wẹ ne ọ kpa yin evba ni rre. Wa help ẹre. Okay, now, wa eva rre ẹvbo ebo. Ọtuẹn wẹ irẹn need 300,000 kẹkan. 300,000, ma vbe sẹ 600 euro. Wa ma rhie gie ọtuẹn uwa ne ọ ya do ẹki. Ọ khian gha wu nẹ ba vbo. Wa do gha sẹ okhuo, wa lọ sẹ, e obọ lọ yẹn je vba. Orhu ọkpa rrọọ ne ọ tota ke ijọdọ, ọdafẹn na rre ẹvbo ebo ne ọ miẹn oghọghọ. Ogho gha khian ya ba ẹre. Emwi ne ọ ma wa wọ wẹ. Ọ ya gha miẹn ibata ọgbọn, a wẹ igho ovbi iran ne ọ rre ẹvbo ebo nọ. Ọ gha je wẹ ọgbọn igbọvo nọ. De uwa ma, wa gha wa ho ne ovbi iye uwa tọ, uwa ya mu owa nẹ. Ọ lele ẹka, fi lele ẹka mẹ la wo wo ra mwẹ ne ogie. I ma dọ rre WhatsApp, ne I ba try. Oh God. Iran gha rre WhatsApp. Wa bẹ. Votre solde est insuffisant. Merci de recharger votre. Almost kpapa. Ọ khẹke ne ọ kpa. Ọ khẹke ne ọ kpa, ne ọ mu owa. Then ọ ghi ghẹ ke ne ọ rrọọ mẹ ma te wẹ a miẹn, cause ọ khian wẹ mwẹ ebe. U bẹghe ke ne u na ru emwi ya. Wẹ ka lele ọvbokhan wẹ play love vbe phone vbe Italy. Wa ru emwi ọdọ ọmwa. Vbe wẹ ghi sẹ France, mẹ i gha wẹ, vbe okhuo ni khian ya ghọghọ ẹre. Emwa ne zẹ ke lughu kpa. So, ọ te tie ẹbọ ne okhuo ne uwa gba rre, wẹ egbe must to kai. Wẹ, ah, so erriọ ọdafẹn iran wa do ru irẹn, irẹn ghi bẹghe egbe ẹre, ẹ ghi ru, uwẹ ma ghọghọ wẹ gha rrie ne irẹn. Uwẹ na lele irẹn wọ ni, emwi ẹ te fi owẹ ye owa. Na wẹ ghi sẹ Paris ne ọ ma i gha wẹ, ọ si ẹre ne ohu na muẹn brother. Ke ne zẹ ke lughu kpa ẹre, e wa na khin na. But emwi ne imẹ wa bẹghe vbọ, wẹ ne ọ ya mu owa. Ọ khẹke ne ọ ya mu owa. So, ne iran vbe ijuẹ, ẹke akhua call wẹ o, ọtuẹn vbe ọre gbinna o. De eke ne a na gele ru emwi nọ, ọtuẹn wẹ ne ọ ke ẹvbo ebo rre, ẹmwẹ right ne ọ ya gbe ubi. Because ọ ghẹ wẹ ẹmwẹ ọmwa. Ọ gha ọtẹn imẹ nọ, eghan ọ ya wu yi, I wa arrest ẹre. Igho ni ne ọ mu ke ẹvbo ebo rre ne ọ zọ ẹre ni, ẹvbo ebo ma ya yi. Ẹ ta manage gha rrie Nigeria. Abẹ te ọ koko igho ke a rrie Nigeria. Ọ ma ya gbe banki. Igho kherhe ne ọ mu a rrie ni ne ọ zọ ẹe kua. Ọ zọ ẹe. Ọ ghi ne ọ ya rre zobọ ẹre, ya gbe ọtiọn, ya gbe ọvbokhan ọtiọn ne ọ rre owa ọdọ. Ọkpa rhie respect wẹ ne ọvbokhan uwẹ na dobọ tie ẹbọ nẹ, ọ wẹ iran, ọ gu ẹre kpọn, okay, iran vbe ọvbokhan ọ gba gui, irẹn wa ke ẹvbo ebo rre, a ka ka te irẹn khin, ọnii a wan ka te. A ka te irẹn khin, ya gbe okhuo ne ọ biẹ ọmọ ya ne ọ tie uwẹ. Three. Hello? Hello? Olelaka wẹ nua, wa de laka mẹ. Ne I ghẹ do lelaka mẹ. Ọ khẹke ne ọ ya mu owa. Votre solde est insuffisant. Olelaka, u rre la nian. Osanobua, I ma vbe na ya wẹ, I ya je card mwẹ wẹ, I ma rẹn.